Wah, bangun tidur, badan pada pegel ini. Belum sempet ngopi udah nyuci piring bae ini. Nyuci wajan lagi nih, mata masih ngantuk. Udah ngelapin kaca aja ini. Dah elah, ngelap meja, mana kagak ada cemilan lagi. Ngepel juga, nyapu juga. Ubin jadi tipis dah ini mah, dipelin, disapuin mulu setiap hari. Jemuran kagak kering-kering lagi nih. Orang lagi musim hujan kali ya. Udah ah, gua tinggal tidur aja kali ya. Capek badan.